Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya I Gusti Agung Ayu Laksmi Dewi, pinaka Duta Kabupaten Badung di Lomba Ngwacén Lontar Bulan Bahasa Bali ke-6 tahun 2024. Baik, kesan dan pesan saya ketika ikut dalam lomba ngwacén lontar ini, sangat senang tentunya karena untuk maju ke provinsi sendiri saya lewati selama tiga kali lomba di Kabupaten Badung. Semoga nantinya apa yang saya impikan bisa mendapatkan hasil yang maksimal. Om Santi, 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 Om. Badung hebat. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. O Suryané, ja, tumpeng adanan pepanggang ayam, raka sahanané prasiki, malih patinja kukus, tumpeng agung, apucakrani, raka dén asangga. Guling itik, pras, lis. Muah riwau nyumunin ketus untuning rari. Irika wenang makarya sesayut pabresian. Saya panyelem. Muah rikala wetonnya, wusana makarya jajanganan, wenang makasya bia kaon, muah panebasan, sesayut, sapatutnya muah panyeneng. Mian kramaning wong angangkit ri kapining samudra, angadegaken sanggah tutuan, caru, suci sadandanan. Muah ri sor caru, pabangkit siki, tumpeng kalih, pepanggang ayam kalih, gerih agung kalih, antiga, pelas, gedang seri, pada kalih pras, siki, muah tumpeng bira siki. Méwak dadar antiga siki. Dumpeng agung siki, méwak guling itik siki. Tumpi, urang agung, pisang kembang, pisang jati, pané anyar siki, saha sahari ri anmesi pirak, selaé pané basan jinah, 777. Kayéng daksina. Kampuh saparada. Lis. Diun. Kukusan anyar. Siwur pepek. Muang tegen-tegenan. Ketan injin muang salaran itik jukung-jukungan. Engguaning acara ri tepining samudra. Nihan kramaning wong wadon yan aba Bali, wau juga kalih pahayu kena asisi ri arumuhun awida ajenu akakrik adius akajemas asrebuk muang kasih lawan candu nyan pakadiusaning wong wau juga kaliba. Banyu pawikra lawania padang lepas. 21 katih. Dadi apesel. Baingin 21 katih. Dadi apesel. Pada linabuhakening toya padiusan, malih banyu kungkuman, pada winadahan kundi anyar. Wus mahias kang wong aba Bali. Laju angancali ring pawon saha upacarania alelangsi muang hala luhur. Ginep tang upacaraning yasa sanggrahan. Caru ring pawon daksina genep siki pirak satak 25, canang tubungan burat wangi siki, raka nyanyah gula kelapa. Pundi kencana? Praselas pada siki. Muah sesayut saburah siki. Wus mangkana manganjali ping tiga. Saha kuangi. Wus ngabakti hanisip panglukatan Raris ngayab sasayut panyuh rah. Saha gagilutan atetamba raris angumpal marusning wong mangkana puja kalih. Telas mangkana raris ka Sanggar Agung anganjali ping tiga saha kawangi banten kang munggah ring Sanggar Agung. Daksina siki jinah 100.025 canang burat Om Santi, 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 Om.